Muli bwanji amalawi anzanga. Ine dzina langa ndi Pemphero Mphande. Ndimakhala ku Blantyre. Matsiku angapo apitawa ndinapanga post pa page panga nkhani yokhudzana ndi mkulwino wake wotchedwa Mr Beast. Ameneyu, he is a YouTube influencer from America. Anabwera kuno ku Malawi kuzakumba mjigo. Ndi atakumba anapanga post pa X or kuti Twitter. Koma panali a lot of negative comments. Ndi nkhani janaitengaso ine anazapanga post ku Facebook wanga. There was a comment on his Twitter. One of the comments was gonna kuti, what kind of people in the 21st century are unable to build their own well? Ndintaona zimene zindikhuza kwambiri. Kodi ife Malawi tingakanike kumanga njigo mpaka na anthu abwere ku America asati kwambiri njigo? Ndapanga post pa Facebook panga, wina wake anazandifunsa kuti what can be the solution to this? And that got me thinking. Kuti ayi, ife ngati Malawi tingati kupanga zimene zitokha. Ineyo, in the last few years, I've been able to bring together Malawians. Ndikupanga raise millions of kwachas. Ndikutumiza anthu kunja amene akudwala oti sangapeze thandizo kuno ku Malawi. And the mantra, the message I've been trying to send across has been, we as Africans, we as Malawians can become donors, can uplift each other. We don't need Azungu or Mr Beast achoke ku America asati kumbire njiko or asonkhane ndalama tipase kuti wina wake achoke kuno apite ku India ka ku South Korea akapeze treatment. And in that line of thinking, inenda kuona kuti I should do something about it. I should set an example. Because I am an influencer and I've been able to influence and mobilize resources over the years. So, ine ndimanga not njigo, ndimanga a water system imodzi in one village in Malawi. So ndikuti tikumba chitsime, timanga tawa, tika tanki, tika solar system yoti izipanga ndikuika pump yoti izipanga pump madzi, ndikuika matapu atatu for one village. Mudzi umodzi Malawi ndipanga zimenezi. Nikapanga zimenezi, later on ndikamaliza nzakuza the cost. Kuti cost yake inali iyi. Tushokuna kuti tingathe kupanga tokha zinthu zimenezi. Now, I'm going to do this for one reason. Kuno ku Malawi kuli midzi yambiri komwe kulibe madzi abwino, and it's a big problem. Wash projects are happening in Malawi every year. Every year, millions of US dollars are spent on wash projects and kukumba zitsime kupanga mijigo zimakhala ndalama za azungu. Even maintenance imene anthu akatikumbire imatikanika, which was one of the comments that came out pa post ya Mr Beast kuti anthu akumbirawa, you have to come back after 1 year muzapanga so maintain because only maintenance imakanika anthu amenewa. And also that got me thinking. I said, no, this is too bad. So ine ndipanga zimenezi kuti ndionetse ngati mukuonera kama makhala ku Blantyre kandi kulilongwe kandi kunzuzu kandi kuzomba, mudziwe kunena kuti you can do it by yourselves. Ngati mwe ndikumudzi kwanu, you can mobilize yourselves kind with your fellow villagers, anthu ena amene akumudzi kwanu kukayasakhala kumeneko ndikukumba sime ndikuika a solar system panoka. You don't need to wait for the government. You don't need to wait for Mr Beast or white people to do that for you. So ngati mukudziwa mudzi umodzi kuno ku Malawi amene mukuona kuti kuli vuto la madzi, comment and I'm going to choose one village komwe ndakakumba chisime chimene chichi. So I'm counting on you to comment on me. Kandi kumudzi kwanu kana komwe kukhala kuti fe kuno kuli vuto la madzi amphande zatikumbireni chitsime ndikutika this water system, please comment below. Thank you for watching, and remember, the message is we can do things by ourselves as Malawians, as Africans. Thank you for watching. God bless you, God bless Malawi, and God bless Africa.